iawn. Pwy sy'n gynnu ni ar linell rhif dau? Helo. Helo, hefo pwy dwi'n siarad? Tegwen. Tegwen. Yeah. O lle wyt ti'n ffonio heddiw, Cew? Llandrindod. Llandrindod, neis iawn. Iawn, hwn ydy'r gwestiwn di. Ydy Alun yn medru bwyta bowlen o ffa pob oed? Mewn deg eiliad, mae yna lot yna. Mewn deg eiliad? Mewn deg eiliad. A rai chepu nhw al. Be ti'n meddwl? Ydy neu na? Deg eiliad ti'n gyfno fo? Na. Na, gawn ni weld wan. Ti angen help achos efo dy wddw? Na, neud drio, neud drio ngora. Dyna ni, deg eiliad ar y cloc. Dechreuwch y cloc. Cloral, lan a gwrdd, cloral. Llygau, ddim. Tri, dal, dwi. Ti'n O, mae'n rhaid i sbi ar O, mae'n rhaid afiach. Ach, a mi! Mae nhw'n eitha neis yn fynnu! Be byr agwedd i golygu bod ti wedi ennill Pecin Stunge! So, o, mae hogla fod i godi fi! O, gwni symud yna! Ei, mae'n hogla nes ymlaen! Haid o roi nhw'n flan i! Dyna ni! Llongorch ydym mawr i ti wedi ennill Pecin Stunge, diolch yn fawr iawn i ti am ffonio. Iawn, pwy sy'n gennym ni ar linell rhif 3? Helo, gwydio ti fe.